Ia, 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 nang adaba ramram katta dongja. Level 80 ong·jok ripengrang. Indigimin jerangan full map kal·na gisik nangamo, indiba rank kal·na gisik nanga, uarangni level-ba gadoringaigen, indiba jerangan custom player-rang level 50 ong·genchim an·ching level 50-on bura chipeba dongaigen ripengrang. Indigimin full map kal·na gisik nanggipade level-ba ta·raken gadoaigen ripengrang. Indigimin anga ino avatar man·jok, indigimin angade chanchinga ta·raken level 90-na rike nigen, maina ino global sila dongama ripengrangmo. Indigimin level 80 gapjok, indigimin na·simang video-koba like ka·jolba ripengrang. Indigimin da·alni video an·ching dingtangmancha golpoanggen, mainigimin an·ching full map-o Alpine map aro Balmuda Remastered aro Purgatory-ni gimin namkina lamba sal ra·bagen, indiba da·alni video-de Alpine aro Balmuda Remastered-ni gimin an·ching ia video golpoangchenggen ripengrang. Maina iani gimin question ka·giparang donga ripengrang. Game kal·o aro angna dingtang dingtang golpoanirangoba angna iani gimin question ka·giparangba donga. Indigimin ia Alpine aro Balmuda Remastered mo jeko na·simang screen-o nikangenga ian Balmuda Remastered-ni ong·a. Iarangkora mainigimin da·ora an·chingna full map-o on·jaenga ripengrang. Iko ru·uten ru·uta somoirang ong·engahamo ripengrangmo. Iani gimin na·simangna aganna sikenga. Balmuda Remastered aro Alpine map mo. An·chingni kal·aniode an·chingni game-kode namen kal·e nikaia, mamung problem ong·e nikjamo. Indiba ia an·chingni Garena Free Fire-ni gitade an·ching niatgenchim ong·ode bisongnade ia map-rango bilongen glitch-rang dongana aro tarina nanganirang bang·en dongengana ripengrang, mistake-rang dongengana, uni gimin iako cancel ka·pila. Indiba jajrengnabe ripengrang an·chingna ta·raken OB45-o an·chingna ia Alpine aro Balmuda Remastered-ko on·amengaha ripengrang. Jerangan na·simang Alpine aro Balmuda Remastered-ko ga·sue nika, na·simang comment ka·bo. Angade Balmuda Remastered aro Alpine-kode bilongen namnikane. Maina dipit dipit dali alu cha·sima gita dakaiamo Balmudararo kal·oba aro Kalaharirang kal·oba dipit dipit dake nikamo. Uni gimin gimik map-kon kal·na man·a gita nanga. Indigimin Purgatory-ko na·simang maini gimin kal·na on·jaenga. Purgatory-ni gimin ma·sina sikenchim ong·ode na·simang comment ka·bo, kina lamba sal ra·bagen. Indiba da·alni video-de anga Balmuda Remastered aro Alpine map-ni giminsa ra·bamo ripengrangmo. Indigimin ia an·chingni mijal Dragon Rider aro Cyclone Scatter mo. Iani giminba anga mijal tonight update ra·bachim, ian sokbaha, indigimin saosa ino spin ka·a na·simang comment ka·bo ino spin ka·ani giminba. Imang angade spin ka·ja, mamungkoba ra·rikjamo, maina angade inode skyboard-ba donga, indigimin, oh, sorry, profile animation-ba donga, indigimin ra·rikjajok ripengrang ne. Indigimin na·simang sing·enok Alpine aro Balmuda Remastered-de ian maini gimin cancel ka·ana, glitch ong·anirang dongana, an·ching ma·sijamo, Garena Free Fire-rangsa ma·sia, an·chingni kal·anio namen nikaigen, indiba glitch ong·anirang gimin aro map tarina nangarang dongkuengana, uni giminsa iako cancel ka·a, Balmuda Remastered-ko tarina nanganirang bilongen bang·engana, aro Alpine map-ko bilongen tarina nanga bang·engana, uni giminsa cancel ka·a ripengrang ne. Dari na·simang ma·sienokmo, dake na·simang video-ko an·ching jinma like ka·na, one, two, three, like. Ripengrang da·ode an·ching finally golpognok ian tonight update knal an·ching 15-ni May, 15 tarik knale mai dakba event sokbaenga, ripengrang diamond ba split cha·ani, diamond bon·ani mamung dakani knale sokbajaenga. Haida maiba dakba chonaniempa gold drop-rang aro maiba poster-rangko chonaniemparangko nikna donga. Una agrede da·al knalni update-de mamungko man·ja. May 15 tarikni tonight update dongja. Indiba 16 tarikode donga, 16 tarikode events update donga. Indigimin knalni video-ni sing·subokode knal ra·bagen ripengrang ne. Indigimin da·alni video ison ong·aigen, isim sakantiko mitela. Video-ko namnikode na·simang video-ko like ka·na gualnabe. Indigimin namnikgenchim channel-ko subscribe ka·emung ta·raken 10,000 subscribe-ko gapatbo. Uni anga bilongen kusi ong·gen ripengrang. Indigimin guild-ba biap dongenga, sak 48 donga, indiba anga da·o iniko kick out ka·genok, sak bataba sakrangko kick out ka·genok, jerangan rank push ka·jamo, rank push ka·gipade angni guild-o napna gita man·gen. Bye bye ripengrang, love you all. Nisima sakantikon, walnam, walonigipade, pringnam, pringonigipade. Bye bye.